Píratar í Kópavogi lofa traustum og ábyrgum vinnubrögðum og leggja áherslu á mannlega stjórnsýslu þar sem samkennd, skilningur og virðing í samskiptum í forgrunni. Við viljum gera betur við fjölskyldur í Kópavogi og eitt af forgangsatriðunum ætti að vera að leysa dagvistunarvandann sem við búum við. Húsnæði ein af grunnþörfum fólks og við viljum fjölga leiguíbúðum sem ekki eru reknar í hagnaðaskyni með því að styðja sérstaklega við slík leigufélög. Píratum annt náttúruna og þess vegna viljum við að íbúar í öllum hverfum bæjarins hafi raunhæft val vistvænan samgöngumáta. Við viljum virða sjálfsákvörðunarrétt fatlaðs fólks með því að hafa alltaf virkt samráð og samstarf við fatlað fólk og hagsmunasamtök þess málefni sem það varðar. Píratar leggja áherslu á samráð við íbúa og aukna þáttöku þeirra í allri ákvarðanatöku. Það réttlátt, skynsamlegt og hagkvæmt. Ég heiti Sigurbjörg Erla og oddviti Pírata í Kópavogi.